Kidam tang aruni phai inquiry ni dipu manja kacheleng atowar pi Birla Vojaru Motors showroom athengno longkedo Rajkumar Saha Achor Kajol Kumari Artaningkan Chrisir Kep Ahemalong Baduta Abangka VIP Koktha Chipidet Pusi Berta Ribdunlong Adungarai ke thekdunlong atum pen ke pachinia tengke kidam tang aruni phai inquiry ni anerlo porphai isira achitim apor malomsi ke theklong pusi nang pachini dun Kachini don thua tengke kedam tang arua cheklo ni phai ke thomar nisi chepangri chepangdon lang bonta kopi koson ke matha penlo ni lapuson amithang amat apranchi ende laki manghumi me alam pusi adung ke do araradum chethan pre Achora pok Rajkumar Saha pherangkia thengno kachethan alam the arju senang Bangsolam dipurai kom sai khiatum arjulong si angtonalam kachini pami jia phan sai chepari deng ponlo lapen kithilot Kajol Kumari abang apum postmortem iklem ji aphan raikom sai khiatum chepari deng ponlo News report Karbin Long Live